Lɔlɔ̃tɔwo, megale egbe dom na mi le egbe ƒe ŋkekenyui si ke Aƒetɔ Mawu mavɔ gatsɔ na mí. Etsɔ ke mí faa le eƒe dɔmenyonyo la nu. Eya ta wòle be míawo ya la mímadzudzɔ akpedada nɛ o. Míakpɔtɔ anɔ akpe dam nɛ gbe sia gbe le yeƒe dɔwo kple dɔmenyo kple amenuveve, lɔlɔ̃ kple nublanuikpɔkpɔ ƒe dɔ siwo katã wòle wɔwɔ ɖe mía ta ezã kple keli hele mía ta kpɔm heɖea mí le xevimɔtrɔwo ƒe adoboli me hekpɔa mía ta eye wòléa be na mí gada mí gbalɔlina fu na mí abe xɔtɔ ene eye wòna be míanɔ eh, dzidzɔ me anɔ kafum. Mawu va eɖi va mia gbɔ bena nye kpli wò la míakpɔe kple míaƒe ŋkuwo. Aleluya. Praise the Lord. Aleluya. Ke le egbe ƒe ŋkekea me la, enya si ke Aƒetɔ agatsɔ de nu me na mí, na eƒe dukɔ abe gbetakpɔlawo ene la, eyae nye esiawo le mia gbɔ va le gaƒoƒo ya me. Eye wòle vevie na nye kpli wò bena nenye be enya ya ke nye agbenya, enya si ke nye xɔxɔ ƒe nya, si ke me xɔxɔ le, si ke me agbe le, si ke me ye dziɖuɖu le, si ke me vovokpɔkpɔ le, si ke me yayra le, si ke me ye ame kpɔna vovo va kpɔna ɖo le la, ne eva gbɔwò la, ne exɔe la, domenyinu siwo katã le eme la, akpɔe eye wòaɖe vi nɔ geɖe. Eya ta ne nya ya va gbɔwò la, ne ese la, megatsi wò ya gbɔ o. Wò hã nàɖoe ɖa nɔviwò ɖe bena dɔ si ke wɔm le wò hã agbe me la, ne wɔe le nɔviwò ɖe hã ƒe agbe me le Kristo Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Ke egbe ƒe nya le gbɔgblɔm na mí bena ame kawoe akpɔ Mawu ƒe ŋkume? Ame ka tutuwoe le ate ŋu kpɔ míaƒe Mawu ke nye gbɔgbɔ me? Ke le gbɔgbɔ me ɖe, ame ka tɔ kpɔ eƒe ŋkume mahã? Praise the Lord. Nyateƒee Mawu gbɔgbɔ wònye. Eya ta wògblɔ na mí be ne míasubɔe la, míawo hã míasubɔe le gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Eye ke Yesu gblɔ na be yi ke nye mɔ la, nyateƒe la kple agbe la. Míɖo la subɔ Mawu le gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Eye míɖo la subɔ Mawu abe ale si ke Aƒetɔ Kristo gblɔ na mí bena yee nye mɔ la le eƒe mɔ la dzi. Ye ke nye agbe la le agbekpɔkpɔ me eye ke nye nyateƒe la le nyateƒe me. Nɔviwo, egbe mínya be ame geɖewo yɔa ŋkɔ nyui sia na wo ɖokuiwo be Kristotɔ, Kristotɔ. Eye elabena wogblɔna be woyina tsɛtsi alo wogblɔna bena yewo nye Mawu viwo. Nenema Mawu di na mí ma be míatrɔ zi yeƒe viwo. Ke nenye be ènye evi na etɔ ɖe ɖe alo etɔ ɖe nye nye etɔ na wò ɖe alo nɔ na wò ɖe, ɖe màkpɔe o kple wò ŋku oa? Ɖe màdze si oa? Ɖe mànyae oa? Ɖe mànya nu siwo dzɔa dzi nɛ oa? Ɖe mànya eƒe lɔlɔ̃nu wɔwɔ oa? Esiawo katã enye evi nyui ke dzesitɔ nyui si ke nye Mawu nɛ la bena wòate ŋu akpɔ etɔa ƒe ŋkume, wòate ŋu akpɔ enɔa ƒe mo alo ame ke dzi la ƒe mo. Aleluya. Yesu meku o le esi gbakpɔtɔ le agbe. Eye wòdze be esi ke wòwɔ dɔ nyui sia ɖe nye kple nu vɔ la, gbe sia gbe la, míanɔ kpɔe eƒe mo, míanɔ kpɔe eƒe ŋkume eye míanɔ gblɔ, míanɔ ƒo nu nɛ le gbɔgbɔ me. Aleluya. Eya ta ye míxlẽ nu le Psalmo ƒe agbalẽ, Psalmo ƒe agbalẽ ta Psalmo ƒe agbalẽ wuiɖekɛ ta ame adre, kpukpui ame adre gbɔgblɔ na mí bena, elabena Aƒetɔ Mawu enye nuteƒewɔla. Aƒetɔ Mawu li enye nuteƒewɔla, one, nuteƒewɔla wònye. Eye wòlɔ̃a nu dzɔdzɔe wɔwɔ. Haleluya. Míaƒe Mawua ke nye nuteƒewɔla gba lɔ̃a nu dzɔdzɔe wɔwɔ. Dzimedzɔdzɔetɔwo akpɔ eƒe ŋkume. Aleluya. Dzimedzɔdzɔetɔwoe la kpɔ eƒe ŋkume. Míayi ɖe akpa vegoa dzi sa ɖe ya. Medi be míwɔe vivivi nenye be wòva gbɔ la natɔ nya nakpe ɖe ŋutiwò nàte ŋu aʋui nyuie. Amen. Ɛɛ, Biblia gblɔ na mí bena Aƒetɔ, elabena Aƒetɔ Mawu enye nuteƒewɔla. Ke nenye be enye aƒetɔ ma tɔ ɖe, wò hã ɖo la nye enuteƒewɔla. Aƒetɔ ma ke lɔ̃a nu dzɔdzɔe wɔwɔ. Ke nenye be enye aƒetɔ ke lɔ̃a nu dzɔdzɔe wɔwɔ la, wò hã nye nu dzɔdzɔe wɔla. Eya ta Biblia gblɔ yi dzi gblɔ bena dzimedzɔdzɔetɔwo akpɔ eƒe ŋkume. Elabena Aƒetɔ ke nye Mawu, nye nye kple ƒe Mawu la, nuteƒewɔla wònye. Medoa ŋugbe daa dzi o, eye eya ƒe ŋkɔe nye anukwari. Nyateƒee wònye. Eya ta Yesu gblɔ be yee nye mɔ la, nyateƒe la kple agbe la. Emɔa la ye nye Yesu. Ye dzi ye nyateƒea le, ye me ke ye agbea le. Nuteƒewɔlawo, nuteƒewɔla wònye eye wòlɔ̃a nu dzɔdzɔe wɔwɔ. Nɔvinye, ne anye Mawu ya tɔ tutu koa, nuteƒewɔla le anye, enu dzɔdzɔe wɔla le anye. Elabe wogblɔ be dzime dzɔdzɔetɔwo akpɔ eƒe ŋkume. Edi be yeakpɔ eƒe ŋkume le gbe sia gbea? Nenye be yelɔ̃ be yeakpɔ eƒe ŋkume ye yeasubɔe le gbɔgbɔ kple nyateƒe me la, edze na wò bena nànye nuteƒewɔla eye nàlɔ̃ nu dzɔdzɔe wɔwɔ eye wò dzime nanɔ nu ka o? Wò dzime nanɔ kɔkɔe elabe dzime dzɔdzɔetɔwo akpɔ eƒe ŋkume. Àdi be yeakpɔ Aƒetɔa ƒe ŋkume koa? Ke nu siwo dze be nàwɔ woawoe nye ma. Nɔvi, ele vevie ɖe na nye kpli wò. Game ɖe su fifia, eyi ɖe de bena mímaganye Kristotɔ siwo nye enuka o, un pied dedans, afɔ ɖeka le eme, afɔ ɖeka le gota la, megadzo na nanɔ nenema o. Ne abe yeanye Kristotɔ ko la, nye tɔ keŋkeŋ. Eye ame siwo katã nye tɔ keŋkeŋ la, Woawo woyɔ be ame dzɔdzɔewo, ame kɔkɔewo, nuteƒewɔlawo, ame siwo wɔa nu dzɔdzɔe, ame siwo ƒe dzi me le dzɔdzɔe eye wokpɔna gbɔ bena yewɔa nu sia nu le Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe aɖaŋuɖeɖe nu. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, megblɔ na wò be ɖi egbetakpɔla koe mia menye eye wòtsɔ nya nam be matsɔ na wò. Ewò ke le gbea se. Eye enya ka nye hã, eye wòka míawo katã ke Mawu wɔ na vovokpɔkpɔ le míaƒe e, amenyenye me ade blibo ava kpe ɖo. Eya ta, nɔvinye, ke nye la makpɔ wò mo alo wò ŋkume le dzɔdzɔenyenye me, eye ne menyɔ la, wò nɔnɔme aɖi ƒo nam. Psalmo ƒe agbalẽ ta wuia e Psalmo ƒe agbalẽ wuiadre eta ekpukpui wuiatɔ̃ ye nya ma Psaume 17 verset 15. Verset, verset 15. Alléluia. Ke nye la makpɔ wò ŋkume alo wò mo le dzɔdzɔenyenye me. Kafi nàtɔ kpɔ Mawu ƒe mo la alo eƒe ŋkume la, dzɔdzɔenyenye me ye wonɔna ye wokpɔna eƒe ŋkume. Enuvɔ̃wɔlawo matɔ kpɔ eƒe ŋkume o. Agbe vloe nɔlawo matɔ kpɔ Mawu ƒe ŋkume o. Elabe eƒe ŋkume la, hei, eklẽna abe edzo ene eye mate ŋu kpɔ eƒe ŋkume nenye be enye madzɔmadzɔtɔ o. Dzɔdzɔetɔwoe le akpɔ yeƒe ŋkume. Eya ta ee, xexea le gbɔgblɔ be ke nye la makpɔ wò mo alo wò ŋkume le dzɔdzɔenyenye me. Praise the Lord. Dzɔdzɔenyenye me ɖi yewo kpɔa Mawu ƒe ŋkume le. Dzɔdzɔenyenye me ɖi yewo kpɔa Mawu ƒe mo le. Eye ne enyɔ le wò zaba dzi la, nɔnɔme ke le anɔ asiwò la, hey, ele aɖi Mawu ƒe nɔnɔme. Ne amlɔ anyi la, ele amlɔ anyi le nɔnɔme ma me. Ne efɔ la, ele afɔ le nɔnɔme nyuitɔ ma me. Dzɔdzɔenyenye blibomenɔnɔ ye nye Mawu vi zuzu. Elabe Biblia gblɔ na mí nyuiɖe bena ye etsɔ eƒe dzɔdzɔenyenye tsɔ li ke mí eye wòtsɔ mí tsɔ wɔ etɔ. Eya ta ele vevie na nye kpli wò be míakpɔ gbɔ nyuiɖe bena mí menye Mawu subɔla kewo wofa o alo ke le dodome ke le gblɔgblɔ la Mawu be yeadzo mí ɖa le míaƒe yeƒe nu me. Eya ta do dzesi ɖokuiwò bena nàxɔ dzo. Ne abe manye Kristotɔ o la, Ame ɖeke mawɔ nuka o, mado nuƒo na wò o. Wò ŋutɔe wɔ tiatia ma. Vɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu alo eƒe didi na nye kple wò ɖe, enye be mía katã míatrɔ zi ye tɔ elabe yi va wɔ dɔ nyui ɖe ɖe mía nu, ɖe mía ta, ke nye agbekpɔkpɔ, ke nye vovokpɔkpɔ le eyama me. Eya ta wòle vevie na nye kple wò bena míate ŋu atsɔ mía ɖokuiwo agblẽ ɖe eya ƒe kpɔkplɔ te bena netsɔ eƒe dzɔdzɔnyenye wòatsɔ li ke mí, ale bena nye kple wò la míakpɔ eƒe mo le dzɔdzɔnyenye me eye ne mínyɔ le le míaƒe ŋdi ŋdiba dzi la, yeƒe nɔnɔme naɖi ƒo na mí. Aleluya. Na Aƒetɔ ƒe nɔnɔme naɖi ƒo na wò to dzɔdzɔnyenye me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Míadzi le akpa etɔ̃goa.